Hola, bienvenido y bienvenida a Código para Todos. El enunciado de este ejercicio es: realiza un programa que nos diga si hay probabilidad de que nuestra pareja nos esté siendo infiel. El programa irá haciendo preguntas que el usuario contestará con verdadero o falso, y cada pregunta contestada como verdadero sumará 3 puntos, mientras que las preguntas contestadas con falso no suman puntos. Aquí nos da una lista de 10 preguntas y al final nos indica cuál sería la respuesta que nos debería de dar el programa. En NetBeans yo ya he creado una clase S04 ejercicio 16 para ahorrarnos de escribir. Ya están ahí todas las frases que nos mostraba el enunciado. Y vamos a crear primero nuestras variables. En primer lugar, vamos a crear una constante, porque no se va a modificar, de tipo entero, que se va a llamar puntos verdad, que vale 3 puntos. Luego vamos a crear una de tipo entero, que va a ser los puntos obtenidos por el test. Lo inicializamos a 0. Vamos a crear, porque la respuesta la vamos a dar de dos tipos, un de tipo char, que la vamos a llamar respuesta char, para identificarla de la otra, que será de tipo string, que va a ser respuesta simplemente. Como vamos a tener que introducir datos por teclado, pues creamos nuestro teclado como siempre y comenzamos a hacer las preguntas. Cada una de las preguntas la vamos a hacer de una forma distinta. No la pregunta, sino el código que recoge la respuesta. En esta primera lo vamos a hacer mediante recoger un char. Vamos a decir, respuesta char es lo que introducimos por teclado mediante el método nestLine, que ya sabemos por el ejercicio anterior que esto nos da un string. Lo vamos a convertir a mayúsculas con el método toUpperCase, por si nos mete una minúscula para que no haya problema. Y para convertir este string en un char, tiene que ser solamente una letra, pues con el método charadd de la posición 0, es decir, la primera posición, porque comenzamos a contar con el 0. Ya en respuesta char tenemos lo que nos meta por teclado y sea lo que sea, va a coger la primera letra. Pues ahora decimos, si respuesta char, como es un char, se compara con iguales, igual, igual, entre comas simples, V mayúscula, porque aquí lo hemos pasado a mayúscula, pues si responde V, diremos que puntos obtenidos es sumándole lo que tenía antes a la constante. ¿Esto qué hace? Puntos obtenidos aquí vale 0, porque acabamos de empezar el programa y vale 0. Y ahora decimos, pues, puntos obtenidos es igual a lo que había antes más esto, más puntos verdad. Puntos verdad, como era la constante, pues vale 3. Así que aquí ahora, si ha respondido V, puntos obtenidos valdrá 3. Y si no ha respondido V, ha respondido cualquier otra cosa, pues no entrará en el if y no sumará ningún punto. Vale. Esta sería la primera forma. Vamos a ver la segunda. También vamos a usar un char. Ya decimos, respuesta char es igual, lo mismo que antes. Teclado, next line. Bueno, en realidad va a ser el mismo caso, porque lo que vamos a modificar es la forma de manejar las opciones. Hacemos toUpperCase para ponerlo todo en mayúscula y volvemos a coger la primera posición, la primera letra que nos manda.
Y ahora sí vamos a cambiar. En lugar de un if, vamos a usar un switch. Decimos switch. ¿Cuál es la variable que vamos a comprobar? Pues respuesta char. Y ahora decimos, si respuesta char vale v, pues entonces hacemos lo mismo de antes. A puntos obtenidos le sumamos... ¿qué ha pasado? Ah, falta aquí eso, una comilla simple. Le sumamos puntos verdad y nos salimos del case. Y ahora, en cualquier otro caso, pues nos salimos también. Y así completamos. Esto en realidad no hace falta, pero bueno, es una buena forma de terminar los case siempre con un default. ¿Qué es V o V minúscula? Porque aquí la masa va mayúscula. Pues le suman los puntos. ¿Qué es otra cosa cualquiera? La que sea, pues se sale también y no suma puntos. Ya es la segunda forma de controlar la opción que le mandamos. En la tercera pregunta vamos a usar también un char. Bueno, voy a copiarlo porque va a ser la misma línea. Esta. También nos meten una letra por el teclado y ahora lo vamos a controlar mediante un operador ternario que ya lo vimos también en otro texto. Le decimos respuesta char es igual a v. Preguntamos si es verdad, pues coge el valor de punto es verdad. Y si no es verdad, pues coge un 0. Y ahora le decimos, y eso lo guardas en la variable punto obtenido más igual como antes. Ahora, si respuesta char es una v, contesta que es punto es verdad. Y si no es una v, contesta 0. Y se lo suma a lo que había en puntos obtenidos. Es una forma un poco extraña, pero es bastante útil cuando solamente hay que ver dos opciones. Hacemos la respuesta 5. Aquí ya vamos a cambiar. Ya aquí no vamos a usar un char, sino un string. Pues decimos, respuesta es lo que introduzca el usuario por teclado y mediante el método nestline de nuevo. Y ahora para... es que aquí falta una línea. Ya decía yo, digo, aquí me falla algo. Ahí tenemos la cuarta línea. Vamos a hacer primero esa. En la cuarta pregunta vamos a hacer un string. También lo vamos a pasar a mayúscula para que no haya opción a equivocarse. Y cogemos la primera letra. Pero entonces esto lo hemos convertido a char. Y lo vamos a guardar dentro de un string. ¿Cómo se convertía un char a string? Pues se le sumaba una cadena vacía y ya tenemos un string. Y ahora decimos, sí, respuesta. Ahora como un string no se puede hacer igual igual. Hay que usar el método equal. Equals a v mayúscula, porque aquí lo hemos pasado en mayúscula. Pues si es esto, pues cogemos esta línea y la sumamos aquí. La pregunta 5. La vamos a hacer también mediante un string, pero esta vez no vamos a convertir, porque ya dije en un vídeo que era una mala opción convertir, esto sería next line, convertir lo que nos ingresa, porque si lo convertimos como aquí, si le decimos to uppercase, ya no sabemos que el usuario ha metido una V minúscula, una V mayúscula o qué es lo que ha metido. Pero de esta forma, en respuesta siempre tenemos lo que ha metido el usuario. Y ahora lo convertimos cuando lo necesitemos, porque a lo mejor más adelante en el programa necesitamos saber si era V mayúscula o V minúscula. Y si lo convertimos aquí, pues ya nos quedamos sin saberlo. Así que ahora
Lo que hacemos es convertirlo en la pregunta. Decimos sí, respuesta. Y ahora sí. Ahora lo mandamos a mayúscula, to uppercase. Eh, es igual a comilla V. Cogemos la línea de arriba. Esto va a ser siempre igual, o casi siempre igual. Aquí, una vez que salgamos del if, respuesta sigue siendo lo que ha metido el usuario por teclado. No va a variar. Y lo que hacemos es convertirlo aquí y buscar la igualdad dentro de esta pregunta y no dentro de la variable. Es una diferencia sutil, pero es muy importante. En la línea 6, pues vamos a hacerlo exactamente igual que esto. Lo voy a copiar. Pero aquí, ¿qué es lo que pasa? Bueno, en el caso anterior también, y aquí, que si nos introduce más letras, nos dice llamadas, pues va a comparar, respuesta va a tener llamadas y no va a tener una letra solamente. Si queremos garantizarnos que solamente va a mirar la primera letra, pues hay un método que nos es, y ya lo vamos aprendiendo, que es substring, así, una subcadena en el que le decimos cuál es el principio, desde dónde va a mirar y hasta dónde va a mirar. Pues le decimos, mira desde el primer carácter hasta el segundo sin incluirlo. Con esto nos coge el primer carácter de lo que haya introducido en respuesta. Ahora mismo es la primera vez que lo vemos y te suena un poco raro, pero que sepas que esto es lo mismo que hemos hecho con esto, solo que sin tener que cambiarlo a char. Y lo demás, aquí saco esto, esto no es aquí, ahora está bien escrito. Es simplemente para que veas que si quieres coger el primer carácter, no hace falta convertirlo a char. Bien. En el 7, pues vamos a... Bueno, esta es una forma que a mí me gusta mucho y a poca gente más porque es muy... algunas veces se complica, que es el uso de expresiones regulares, que ahora mismo no sabes lo que es, pero ya lo podemos ir usando incluso sin saber lo que es o cómo se forma. Decimos, sí, respuesta, matches. O sea, confirma que tiene lo que tiene dentro el match. Y ahora, entre paréntesis, entre corchetes, las opciones. Puede ser o V mayúscula o V minúscula. Pues si se cumple eso, de nuevo, le sumamos. ¿Qué hace esto? Coge lo que esté dentro de respuesta y lo compara con esto. Como está entre corchetes, tenemos aquí, ¿es una V mayúscula o es una V minúscula? Sí, pues entonces le sumo el punto. No, pues se sale. Esto a mí me parece muy estético y muy cómodo, sobre todo porque aquí podría ver más opciones. Por ejemplo, tú imagínate que tienes que contestar la V, la H o la E. O dices y H y E. Y tanto si le metes la V o V minúscula, como la H mayúscula o H minúscula, como la E mayúscula o la E minúscula, esto va a ser verdadero. Y te ahorras un montón de líneas de código usando las expresiones regulares. Que esto ya lo veremos muchísimo más adelante. Pero bueno, para que sepas cómo funciona. La siguiente forma, pues sería igual que esta, pero todavía más fácil. Porque en lugar de
de ver que pueda ser V mayúscula o V minúscula, pues ponemos V mayúscula y lo que hacemos es que respuesta lo convertimos a mayúscula. Ahora, esto, suponiendo que haya metido una V, sea mayúscula o minúscula, es V mayúscula y lo compara con la V, que es más fácil aún. Y esas son todas las opciones de manejar esto, por lo menos las que a mí se me ocurren. A mí, como esta es la que más me gusta, la voy a copiar y la voy a poner en las dos preguntas que nos quedaban. He copiado y pegado. Y ahora, estas serían las tres respuestas dependiendo de la puntuación que tenga según las respuestas que haya hecho. Bueno, pues ahora se trata de, mediante un if, decir si puntos obtenidos es mayor que 21, lo tienes en el enunciado, que la puntuación entre 22 y 30 tendrá esta primera frase. La copiamos, la ponemos aquí. Y ahora, y si no, y si es puntos obtenidos mayor que 10, pues entonces le corresponde la segunda frase. Y ya por último, si no es mayor que 21 ni es mayor que 10, pues entonces tiene que ser la última opción. Y aquí te puede surgir la duda y dice, bueno, pero aquí, si puntos obtenidos mayor que 10, me va a mostrar las dos cosas, esta que es mayor que 21 y esta que es mayor que 10, porque si fuera 23, 23 mayor que 21 y mayor que 10, pues para eso sirve el else. Si puntos obtenidos es mayor que 23, va a entrar aquí y ya no va a entrar en ningún sitio más. Y si punto obtenido es menor que 21, o igual en este caso, aquí no va a entrar. Va a entrar aquí. Y entonces va a mostrar esta línea solamente, no va a mostrar la de arriba. Para eso son los else, que van discriminando cada una de las respuestas. Y este último es, pues si no es ni mayor que 21, ni solamente mayor que 10, pues entonces tiene que ser menor que 10 por fuerza. Vamos a comprobar si esto funciona. Le decimos Qta. Y ahí dice test de fidelidad, tacatá. Tu verdadera aparece, bueno, la respuesta, la primera pregunta, pues decimos verdadero. La segunda, verdadero con mayúscula. La tercera, falso. La cuarta, falso con mayúscula. La quinta, la H, por decir algo. Y ahora las demás vamos a ponerlas como verdadero, todas con minúsculas. Verdadero, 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 verdadero. Y ahora esto sería verdadero. Vamos a comprobar el resultado que nos va a dar. Verdaderos tenemos 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7 que voy a meter ahora. 7 por 3, 21. Por lo tanto, nos debe de salir... ¿dónde está? Esta, la de... bueno, como sale 21 y tiene que ser mayor que 21, va a salir la segunda. Quizás exista el peligro. Vamos a ver si es verdad. Metemos el séptimo verdadero y exactamente, nos dice quizás exista el peligro, tacará. Puedes hacer las distintas pruebas y verás que dependiendo de la respuesta que hayas metido y de los datos, pues te muestra un mensaje otro. Como has visto, la H no la he tenido en cuenta, la H es como si fuera una F, porque solamente le preguntamos si es V. Nos vemos en el próximo vídeo.